Subada. Hambai, sin media rongo. Tini caita jaga, tangjaka, ngakai pulla ngakai obisoron bisiwo kaisa horoksa tini khana binikai condolence tongmani. Gaboni pore Wakhinogor ayang Soidirampara aro ngakai duijona masan khoroksa ni ngakai mane condolence tongo ngate khoroksa ngakai bisna klaijak mane urugimani onek baloka 2-3 bosor kahing thanga be arabo sungthangai chubakya ngai tabuk sungoro sokakya omo ngakai sini Saudarsinogor bisi Morabari ingo para orobo thangnai ko koekdin 27 tariko mane thangka ngai bini family mane tabuk charai khoroksa bini tongmani kai khub mane borokbo chugyani bisingtui obo khanawai sini je elkarni je sin leader ok sahama bisingtui dormo kisimisa juba chur phakya O jaga sab banja phakya na tin juba thani. Sungoro phakya sini block secretary tongo sini YTF ni West District ni vice president tongo tai sini local ni tabuk Saudarsinogor ni member tongo sini vice chairman tongo tabuk sini leader je YTF je chalok tongnai tabuk elkarboni borok tongoro sung palbak saka phagino dike chuba phaketa hambai Boro subada. hambai sin media rongo tini caita jaga tangjaka ngakai pulla ngakai obisoron bisiwo kaisa horoksa tini khana binikai condolence tongmani gaboni pore Wakhinogor ayang Soidirampara aro ngakai duijona masan khoroksa ni ngakai mane condolence tongo ngate khoroksa ngakai bisna klaijak mane urugimani onek baloka 2-3 bosor kahing thanga be arabo sungthangai chubakya ngai tabuk sungoro sokakya omo ngakai sini Saudarsinogor bisi Morabari ingo para orobo thangnai ko koekdin 27 tariko mane thangka ngai bini family mane tabuk charai khoroksa bini tongmani kai khub mane borokbo chugyani bisingtui obo khanawai sini je elkarni je sin leader ok sahama bisingtui dormo kisimisa juba chur phakya O jaga sab banja phakya na tin juba thani. Sungoro phakya sini block secretary tongo sini YTF ni West District ni vice president tongo tai sini local ni tabuk Saudarsinogor ni member tongo sini vice chairman tongo tabuk sini leader je YTF je chalok tongnai tabuk elkarboni borok tongoro sung palbak saka phagino dike chuba phaketa hambai